Brawo. To ty tak latałeś? No fajnie. Ładnie uciekł. Super. Co fajnie tata wyszło było? No to pewnie dobrze teraz lata. Jak już przy przełamie, to nie radzi. Dawaj, śmigaj, Czekaj. bo zaraz będziemy jechać, Kasper. To daj mi dwie baterie wylatać. No to ty lataj, bo to jest 19 po 7 już jest. No, a przed 8 żebyśmy w domu byli. No i ja ten model rzucę na górę, to czasu minie trochę. On jest duży. Ty no, tu sobie idź. Tato, tam jest słońce. Ale tu idź sobie i lataj w tą stronę tutaj. No nie. No tu będziesz latał. Jak mam wylądować? Normalnie tam nie będzie. Jak? Chodź. Tata, ja tak kręcę ciągle. Nie. Zobacz, tu sobie staniesz, zobacz, tu sobie staniesz, patrz. To nie zamykaj Będziesz dnia, to sobie będzie. latał, a potem lądujesz. Wiesz co? Ja wolę już tak tam. Może tak. Tata, ja tu leciałem jeden raz. Nie było słońca. Czym? Gazu! Do góry go. Pójdziesz? Tak. Ja mam 15 minut drogi, ale to no i z powrotem do pół godziny. Trochę stąd tu są korki na tym, na zdjęciu. Dalej! Tata, zobacz, co poszedł w tamtą. Baterię masz wyczerpaną już. Spoko. Muszę sobie w tym pokrowcu na skrzydła zrobić ten kondonika na dźwigacz, No tak. żeby go nie zapomnieć później brać. Po co? Nową baterię dam. Poczekaj. Jest za dużo. Tata, No dobra.